Nelitum kachingvai pen penan dak penang ke traditional jutang tangte jutang thil-et labangso ketalon ponji aphan decoration kepangjang ahin bonon un-an ke itum traditional labangso atomon keponji aphan lapen hithi kolat along sitame kecho asai an sitame itum khei barim atum kecho kosonma halaso abangsi itum paklang nangpo, athe labangso festival along ke angtan pen thelo pen apenan vangji, embassy sitame do, Nepal pen do, pen ke Taiwan pen do, Hungary pen do, kaprek kaprek country. Lapen India pen sitame penan arleng kethe aphan chohang pon do. Lasi niphai 15 ke kadokave konsere artist nangle po dak. Ajo pen tangte itum kadokave chingsai tangdet te puthot arni niphai 16 ke dak lama kangthur asai itum dengponpo, adap porphai nerkep ra chitim ke dak Rangsina Sarpo aphan kangduk karcho lapen puthot labangso aphi tangte itum karlitang atum aphan kachikimo asai doponpo. Lapen tangte dak itum asai ahem pen mate dak Hemphu Mukrang achatai pen itum dak lama kangthur adim adap porphai sirkep pen abangke itum dak pen rong ketong pen dampo. Dak isi gate isi dolo, traditional gate itum labangso 52 KY isi a-gate keselam do, laso adonri keselam do, laso adonri ke itum traditional kibu keleng kadokave la kepaklang pen labangso adonri keselam dolo. La tangte dak chief guest atum Doctor Tuliram Ronghang pangpusi dak pen rong tongponpo. Lasi hadak niphai sirkep pen halaso arni niphai anerlo porphai isi an abang nelitum labangso amei doji, lasi halaso amei aphan itum penan alohi sarpo pen chenglok, penan alohi kachopha do. Halatum an sitame itum kachopha atum an sitame labangso arni vangpetpo pusi itum ningthelo. Lapen kachopha lo kele itum an sitame labangso arong aje kecheng arni, lama kangthur arni kadokave tame pini itum labangso amei pen labangso press meet pen itum phaponlo. Lasi lahenlo